Кирийбит сүрэхпин долгута, аймаммыт санаабын сайҕаары эн бааргын, дууһаҥ аан дойдута. Ааҕабын күүспэр күүс эбинэ, ааҕабын өйбөр өй салҕана, уус тылыҥ илгийэр чэлгиэнэ мин тулам тыын угар салгына. Таптал дьиҥ иэйиитин имэҥин, өй-санаа үрдүккэ көтүүтүн, ааҕааччыҥ аайытын тиэрдэҥҥин абылаа эн маннык өлүүтүн. Үйэттэн үйэни курдары, дууһаны оргута-тургута, нууччалыы саҥарар тухары кэрэ тыл кэхтибэт туоһута. Саха народнай поэта Иван Гоголев Улахыын улахан дьиэни улуу поэт тутта. Иэҕэлдьийбэт поэманан эркиннээтэ, өҕүллүбэт романынан үрүттээтэ, ыраас дьэҥкир лириканан түннүктээтэ, аламаҕай хоһоонунан аан оҥордо. Оһоҕун оннугар ол дьиэтин ортотугар уоттаах сүрэҕин ылан ууран кэбиспитэ, сылыта, ититэ, сырдата күлүмнүү сытта. Өлбүтүн да кэннэ үтүө үлэтэ, үрдүк дьиэтэ ыраахтан кылбайа көстүүһү ыҥыра тарта. Киһи анала Киһиттэн ордук үчүгэй аан дойдуга туох да суох. Айар, тутар, тилиннэрэр, суохтан баары үүннэрэр. Киһиттэн ордук куһаҕан аан дойдуга эмиэ суох. Алдьатар, уорар, өлөрөр, баары суохха төннөрөр. Туох диэн этэй? Эйиэхэ, миэхэ уонна киниэхэ күн сиригэр аҕалбыт дьылҕа хаантан аналбыт. Киһи буолан олоруу, айыы сиэрин тутуһуу, туһалааҕы оҥоруу, үтүө суолга дьулуһуу. Иван Арбитова Сахалыы поэзия саамай үрдүк кирбиитэ, илбис тыла эймэһийэ буолан ааспыт Арбита. Олорбуккун сыгынньах, аччык, өһөс пророктуу, дьөлө көрөр харахтаах халлаан уола хотойдуу, сындыыс санааҥ дьайара былыттары быыһынан, өйүҥ курдат сылдьара үөһээ халлаан аннынан. Билбэтэҕиҥ сүрдээҕин, дьол имэҥнээх тапталын, айыы дьолун сирдээҕи аҕа буолар аналын. Аанныыр онтон үлүгэр алыптаах тыллаах поэт биирдэ үөдэн түгэҕэр түспүтэ дииллэр эбээт. Эн тобуктаан хаптайа уордаах тиран атаҕын кууспаккаҕын хантайа сылдьыбыт буруйдааххын. Кини айбыт олоҕун уу иһэ уруйдуургун, бар дьонтон соҕотоҕун эн эрэ умнубуккун. Биирдэ эрэ дьолуоҕар бэриллибит олоххун поэзияҥ туһугар оннук толук уурбуккун. Дьылҕа дьүүлүн көтүрэн, эн уҥуоххун эргиттэ, төлөннүрэн, күөдьүйэн, тиллэн турдуҥ Арбита. Бэриммэккэ бэйэҕин бэриэттээн көрүммүккүн, өспөт тыллаах үйэҕин оҥостунан өлбүккүн. Учууталбар, убайбар, улуу дуолан поэкка мэлдьи үҥүөм эн дархан сүдү бараан күлүккэр. Күн таҕыста. Уот батыйалар уһулута ойон тахсаннар халлаан боруй уорҕатын хайыта суруйан бардылар. Саҕах ыпсыытыгар кыбыллан турбут сахсырҕыы саҕа буолан көстөр кыракый былыт эмискэ кыһыл төлөҥҥө мөхсө түстэ. Күөллэр иэннэрэ күлүм чаҕыл уотунан күлэн тыбыыра түстүлэр, хайалар арҕастара хас көрдөх аайы кытаран улам умайан истилэр. Кыһыл көмүс батыйалар кырбастаан киирэн бааттарын кыайан тулуйумуна халыйан сыппыт хараҥа халыс гына хамсаата, хаспахтар диэки сыылла күн көрбөт өттүн былдьаһан күлүктээх тыаҕа сөрүөһүннэ. Күөх халлаан сырдаатар сырдыыр, күн барахсан таҕыстар тахсар, ытаабыт сиик күлэн кылахаччыйар, утуйбут чыычаах уһуктан чыбыгырайар, күөл үрүҥ туманынан өрүтэ көбүөхтүүр, сир үрдүн симэҕэ киэргэлэ күлүмүрдүүр.